Телефон дуда. Ey, Schlecki! Weg damit! Peter, du weeßt, ein Kompass. Also Kompass oder Schlüssel. Oder Erdteil, je nachdem. Aber wo ich hin muss, weiß ich immer noch net. Ich geh mal da hinten raus, wart mal. Da renn ich mal die nächste Runde. Ich dacht, da hinten, wo es versteckt ist. Ja, ja, nix, oder? Hey, du kleine Schnecke, geh doch. Bist du Feuer und Flamme? Oder bist du tot? Aber ich hab gemeint, lieber renn ich an der Decke entlang, als wenn ich wieder rumplanschen muss. Ey, wo dumm, oder? Da kemmer bin ich. Da kemmer bin ich von da drunten, oder? Wo war denn der Schalter? Da bin ich kemmer. Ja, wir laufen. Wir laufen noch mit. Wenn ich da hin, eher nicht, oder? Da muss ich hin. Scheint der einzige logische Weg zu sein. Alter, aber so schlimm. Aha. Die drei von der Baustelle. Die Herrschaften darf ich bitten zum Schwerttanz. Bam, den da lang. Ja, pass auf, da hab ich jetzt einen Kran, oder? Bin überzeugt, ich weiß, wo ich hin. Wenn er da bleibt. Kommt er nochmal? Kopf üben Abenteuer. Ja, hau sich net noch. So en Naked Crud. Hey friends, da bin ich schon. Welche Schweinerei is das? Hey, das passt nicht. Mit der geht's. So, höchstwahrscheinlich muss ich irgendwie do um, oder? Das is so. Hey, siehst du? Aha. Mit dem Wort Beamter is Ultimus, oder? Link, ab in die Flut. So, der aktiviert mir jetzt die Magiefädel. Ja, nächste Schulter. Nein. Tiefe brauch ich. Das Fädel. So, mit dem Wort Beamter, dass ich springen muss. Jawohl. Bei der Rubin, den ich brauch. Aber weil ich schon so reich bin, passt der in die Taschen. Was betreibt ihr? Nicht ihr. Bei der Karten sagt 2F. Wo wird denn der Big Boss sein? Wahrscheinlich ganz hinten, oder? Wow, da brennt der Arsch. Mein Schild ist verbrannt. Tatsächlich, warte mal. Guck mal, wo gar nicht. Wenn nicht brennt. Das weiß ich grad, wart mal. Geht das? Jawohl. Dann nehmen wir den Weg. Alla, do is die Kisten. Dann gehn mer do umi. Sollt vielleicht de Kompass sei oder de Schlüssel. Oder? Noch e Herzteil. Ich glaab, ich muss do umi, oder, Joey? War der Plan. So, im Moment sin mer fascht 1,5 Stund unterwegs un gut vorwärts gekommen, oder? Ich kann sich net beklagen. Weiter hinten immer. Da sowieso unter uns. Hat da Energie. Das Gute is, ich hab kee Energie gehabt. Oh Gott, wo krieg ich den her? Was passiert, wenn ich das ausblos? Der macht gar nix. Ja, weiter, Burm. Das Problem is, mir fehlt der Key. Hab ich den übersehen oder was? Der Schlüssel, wo befindet sich der? Da drüben. Er befindet sich höchstwahrscheinlich net da drin, weil du ja wieder rauskommst. Alter, wo do bin ich immer? Der Key, wo könnt der sei? Hier is Schlüssel. Hier nix Schlüssel. Alter, da rum geht aa nix. Da drunten war e Rubin. Oh, der befindet sich unter Wasser schun. Merkt ihr das? Da drunten is e Kistel. Die Luder. Kiste, ich komm. Guck der der Größe noch, wie groß das ist, ey. Fettes. Hätt mich schon gewundert. Ich mein, ein sorgfältiger Suchhund übersieht doch nix, oder? Wobei, bleib schon mit, du. Scheiße, geht ja gar nicht. Wir müssen noch drum. Ja, komm wieder zu mir. Und weiter geht's. Und Link, wo steht noch? Mittlerweile Grausamkeit. Da unten schießt nicht hoch. Bitte, warum behauptet, dass ich gleich unter der Tower stehe? Ja, da kann ich klettern. Hat welchen Zweck? Wo du Berg guckt? Ja, bitte, was, glaubt, das wird ein bisschen unübersichtlich. Und was ist da oben? In diese Brühe. Hallo, Buben. Da ist er. Da bring ich hin. Da ein Rubin, oder? Ja, da ist der Key. Praktisch halber. Ja, wenn er meint, dann hab ich das gleich mal. Hab ich eh noch schön. Kann ich den verschieben? Ja, besser, da gibt's ja zwei Wege. Einer da herum, einer da hinten. Geht da nicht, gell? Brav. Ich glaub, da geht noch nix. Ich weiß jetzt nicht. Ja, zwischendrin mal die Jump'n'Run-Nummer. Alter, da komm ich nicht um. Wie schaut das aus? Da gibt's jetzt vor mir einen Weg. Und drunter. Ich glaub, da hinten gibt's irgendwas, oder? Moment, wo geht durch? Wo, wir sollten so bleiben. Look, Baby, reiß zusammen. Wahrscheinlich muss ich da rein. Dann komm ich wieder um aus, oder? Und dann komm ich wieder um. Geht davon aus. War zumindest logisch. Aha. Der zweite Dorfdepp. Und Mann, Schlüssel raus. Don Ebizzo. Also zwei hab ich. Hab ich grad noch einer. Eine Waffe, ja, die hol ich mir. Geh weg da. Don Ebizzo, ich bin fort. Es ruft mich die Pflicht. Herzlich. Geh wieder um, du. So, theoretisch kann ich schon mitplumpsen, oder? Ich bin laufen. Da ist ein Rubin, oder? Der gelbe Rubin. Den du brauchst.